الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. يغفر الله لنا ولكم، وفقنا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. أما بعد. Yo kadi yaa deerɗiraaɓe juulɓe, en ngetti Allah hannde boo. En ummidi bee moƴƴe Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo, je en anndi bee je en anndaa, suuɗiiɗum bee ɓaŋguɗum. Moƴƴe maako ngam hayruuji ko o hokki en, en fotaay heɓtugo limgal may. Nonnon moƴƴe maako masiibooji ko o hisni en boo, en fotaay heɓtugo limgal may. Yo kadi, hannde boo en ngaajan seeɗa to Allah seeɗa hoddiri. Aran waaju meeɗen man ni, en ɗo fuɗɗira وقيل إنا نعبد الله لأربعة أشياء. Kadi en ɗo rewa Allah en fuu meeɗen ɗo. En juulan, en suuman, en tasban, en hijjan, en ittan jakka haa marɗe jawle meeɗen. Deydey umraaɗi ɗi Allah ceniiɗo hoynani en ɗo huuwa ɗo pat, dalla kuuje nayi, yaa deerɗiraaɓe juulɓe. Dalla kuuje nayi on ɗo forsini en haa dow rewgo Allah, en accataa boo haa en maaya. Yo, go'o aran man kam, en ɗo rewa Allah ɗo ngam en umraaɓe dewal may. Allah Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo on umri en, en rewa mo. Kanjum waɗi en ɗo ndewa mo. En ɗo huuwa umraaɗi maako. O umri en, Annabiijo صلى الله عليه وسلم boo o neli ɗum yottini. Deydey no en rewirta o may pat Annabiijo men صلى الله عليه وسلم anndini en. Yo, kadi haa ɗon man ɗo, ƴamɗe ɗon. Kadi yaa deerɗiraaɓe juulɓe, dagan a ɗo huuwa umraaɗi, a ɗo huuwa kaɗaaɗi boo fahin na, a jillindira ɗum? Dagataako. A ɗo juula, a ɗo suuma. Hannde a ɗo huuwa umraaɗi Allah, law laata fayta ko a ɗo jeena, malli a ɗo fewa, malli ɗo wuyka, malli ɗo wujja, malli ɗo jamba. A wara a milanta bee juulde wakkati jowi boo, dagan na? Dagataako. Wo umraaɗi kam, walaa no huuwra kaɗaaɗi boo fahin. Nden o narra bee umruɗo mo. Ko a yeena goɗɗo yaha o remtana ma ngesa butaali ma. Nden o yaha o rema butaali, o acca geene, on narra na? O suɓta butaali ka pat o ɗoofa, o rufa, o acca geene je o wi'no, a wi'no o rema go. A anndi narral ka walaa. To nonnon misaalu, juulɗo, juuloowo wakkati jowi, nden o ɗon jeena kal kal. To, nden boo dewal may ma ɓaawo Allah umri men ɗo, o umri men bee sarɗi. Haa Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo o wi sarɗi may: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Nani, waato dewal may fuu bee sarɗi mum. Naa rewam nonnon Allah wi. Allah ɗo o wi'aay rewe yam nonnon tan, o a darni dow non. A'a. O wi walaa ko o umri men ni illa en ndewa mo, en laɓɓinna mo dewal. Dewal may laaɓa tal, salte taa wona nder maagal, haa nder dewal ɗo. Waato kaɗaaɗi taa naata nder dewal ɗo. To naati boo bonnan. E to bonni boo Allah jaɓataa bonnuɗum. Huunde wonninde ka an fuu na a jaɓataa, sakko Jawmiraawo tagɗo ma. إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Allah ɗo o seniiɗo, walaa ko o jaɓata boo illa seniiɗum. Allah ɗo o laaɓɗo tal, walaa ko o jaɓata boo sey laaɓɗum tal. E nden kulniiɗum man ɗo, laaɓi bee laaɓaay fuu, yannde ɓe ƴooni ma haa alaahira ka darnde walaa. To yiɗi laaɓa, to yiɗi nyorwa, a dillan tan. To yiɗi tal, to yiɗi kurum, a dilloowo tan. To kadi kanjum, Jawmiraawo jaɓataako hannde dewal geddo Allah. Ko waɗi mi ɓeddana en hujja feere dow man na? وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annabiijo men ɓurnaaɗo Muhammadu صلى الله عليه وسلم o wi: ومن لم تنهه صلاته عن الفحشاء wal munkari lam yazdad min Allahi illa bu'dan. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo ɓurna tagle o wi on ni mo juulugo maako haɗay mo njeenu, mo juulugo maako haɗay mo gedde ɗe Allah haɗi, o kam walaa ko juulugo maako ɗo ɓeddana mo haa Allah, illa o ɗo juula, o ɗo ɓedda daytugo hinnoye Allah. O ɗo juula, o ɗo ɓedda naatugo tikkere Allah. Mo juulugo ɗum haɗay ɗum njeenu, haɗay mo karamɗi Allah ɗo. To, na ɗo a anndata kadi. Nden bo wi'ama, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Julde wakkati joyi ɗo haɗan goɗɗo njeenu, haɗan mo gedde kaba'ira. No haɗirta mo? Kuuje ɗiɗi on haɗirta mo. Go'o aranol may kam, tiiɗal maako ɗo yiɗa o tiiɗal, tiiɗal meere, o faami to goɗɗo njeeni nde gootel balɗe 40 Allah tikkani do'a maako be dewal maako. Nden bo o ɗo tiiɗi juula, o wi'a kadi min o ni tiiɗal am ɗo pat mi lora mi wartira ɗum kuugal meere. Min nani bo to goɗɗo njeeni Allah tikkani mo balɗe 40, njeenande woore tan. Lam yam huwa kuugal meere wakkati joyi. Ɗo sey o faasita, o acca ɗum sam. Julde go haɗay mo na? E nden ɗiɗaɓol, no julde may haɗirta mo fahin. To o laɓɓini julde maako ɗo geddal walaa ton, Allah jaɓani mo julde maako, Allah acciditta mo be Seyɗan. Allah hokkan mo sembe dow Seyɗan, o jaɓanta Seyɗan kala eftugo mo waddani mo pat o jaɓata. Na do'a maako bo jaɓan fahin. Haa nder do'aaje maako bo na o wi'an ni, Allah hallitam, Allah jaɓanam dewal am. To julde go laaɓi, Jawmiraawo laɓɓinan mo haa kala ko hulete pat. Julde go to laaɓi, Allah bo laɓɓinan mo haa kala kuuje gayniiɗe, kuuje sarruuje, kuuje masiibooje pat Allah laɓɓinan mo haa may. Ɗo bo ɗiɗaɓol no julde ɗo haɗirta mo geddal. Yo, e noy to haɗay bo? To haɗay bo o juulay tan dey, un point un trait. A yini a ɗo juula, a ɗo fewa, a ɗo juula, a ɗo nyo'a, a ɗo juula, a ɗo jeena, a ɗo juula, a ɗo jamba. Wallahi, an be hoore ma fuu, a laɓɓina tan, Allah jaɓay julde man waɗi a ɗo huwa kuuɗe kalluɗe ɗo. To jaɓi no Allah accata ma nder maaje. En bo, amman bo, to a juuli no ngam Allah on kam, a lorata a yaha a huwa ko wonnata julde may. Na ɗiɗi fuu. To julde go wooɗi, Allah wo'inan kuuɗe ma. Nden an bo to a juuli ngam Allah, a lorata a yaha wonna julde may, fahin ta Allah tikkana julde may. Nden to a ɗo juula ngam himɓe laara on tan, ngam himɓe wi'a a julɗo. Hannu a ɗo luuta waɗa ko Allah harmini. An may ma a juulay ngam Allah. To Allah go bo nde a juulay ngam muuɗum, o hallititta ma haa maajum. An suɓi. Nane ma waɗi yiite, waɗi aljanna. Yowwa, a suɓa gootel caka man. Malli to a ɗo huwa ɗiɗi fuu, a ɗo wubbi ɗo yiite, ɗo aljanna, a ɗo wubbi ɗum ɗiɗi fuu yara bo to. Allah kana ɓurɗo ko moye anndugo kiita kam. Allah anndi no hiitirta ma. Yowwa. To ɗo, haa en faama. Waato yeddugo Allah ɗo, ɗo mari asar ɗuuɗɗum. Asar may sey Allah anndi keerol. To en ngi'anno ɗum be gite kam, wallahi ɓe itta millionre fuu ɓe hokka ma, wi'a waldu be debbo a hoo'a millionre, a jaɓata. Ko 100 millions a jaɓata. To a yi'anno ɗum be gite. Bannoy, han waɗa ma misaalu man le. Wi'ama to goɗɗo o njeeni nde gootel, ko bo o moɗi, o yari huunde wuykinoore moɗande gootel, ko bo o nyaami haram nde gootel, o moɗi, ko nan, ko bo o wujji, ko o nyo'i, ko o fewi, ko o siiri, surtout ma siiri ka o keefeero ma, ɓe vurtini mo nder tarde Islaama ma, siiroowo ka pat, o walaa nder tarde julɓe. To, waɗande njeenande gootel ɗo, Allah tikkani mo balɗe 40. Balɗe 40 ɗo valle yam lisaafi nde. Nyalawmaare fuu ɗo mari wakkati joyi. Haa balɗe 40 ɗo, juule noy on o perdi? O ɗo juula kam, amma Allah jaɓata. Juule noy o perdi dalla njeenande gootel? Joyi joyi suudu 10 kam na 50 na, na 50 na? Joyi joyi fayi suudu 10 je balɗe 10, fayta 50. Wakkati 50 on ɗo juula haa nder balɗe 10. To, balɗe 20 ɗo jogi wakkati 100. Balɗe 20 fayta haa nyalɗe je Allah tikkani mo go, ɗo jogi wakkati 100 fayi. Waato ngenande gootel wakkati 200 on Allah tikki. Doole a juula, doole bo Allah jaɓata. Fakat bo Allah jaɓata. To a wi to nde ɓe wi to goɗɗo njeeni to juuli Allah jaɓata kam mi siwta le, to a acci juulgo fayi a keefeero. Naane ka a faasikiijo non. Jotta fayi a warti a keefeero ka tulliti. A juulan bo a tawtata ɗum haa dow kilo ma. Ɗo kam, ɗo ka un coup seulement dey. Un coup seulement on 40 jours ɗo. Mo andi nde noy on haa 40 may, haa jemmaare ko bo nyalomaare to o ferwi. 40, 40 may fois combien? Nde noy on? 40, 40, 40 ɗo multiplier dilla. Law a fa wi'a a ɗo juula, a fewan, a siwa. Wallahi, a ɗo waɗa ngam yimɓe laara, amma na je Allah. Je Allah ka waray tawon. To waade wari bo kadi fu e waɗi. Fakat. 40ji may je a multiplier ɗo ɗe timmay, malakal mawtu bo wari. Subhanallah. A'udhu billah. Wa iyadu billah, Allah reenu en. To, kan ɗo a andata waato asar may ɓaday. Wallahi ndikka ɓe mbi'a to a njeeni nde gootel, a perda limse ma pat. To a be saare, a perda saare ma, ko a mari pat a perda. A warta haa zéro ko batal a wala. Ndikka ɗon nde 1000. Ndikka ɗon ɗo na kuuje duniya ɓe irdata ma be may. Amma an ma ɓe tammi irugo tawa Allah gon, Allah jaɓay julde ma 40 jours ngenande woore. Ko bo kala moɗande fu. Kala moɗande fu. Ha? 40 jours ha kuuje karamɗe ɗe Allah haɗi julɗo nyaama, ko bo no Allah haɗi julɗo heɓra irin dala man banni no waɗi o heɓi ɗo Allah yerday keɓal may. On law o sefni o ɗo nyaama. Ko bo debbo o njeena gorko hokka mo ceede o hoosa o sooda ko sunata mo o nyaama. Moɗande fu balɗe 40 wallahi. Moɗande fu. To o soodi yeriyel be ceede njeenu man, kala nde o ɗo ɓili ngel pat haa noppi maako, Allah jaɓata dewal maako, do'a maako bo jaɓata. To limse ma nonnon, ko hoosi o waati haa ɓandu pat, to o waɗi sadaka, bako o lorna juuɗe maako, Allah naali mo. Ceede haram. To a hoosi ɗe a waɗi sadaka, a liimi nda, bako a lorna junngo, Allah naali ma. Laaru sadaka banno, mardi mbarjaari dey, kaw ka sey naaloore Allah. Ha? To a andi a yarata ɗe, to a ɗo nuɗɗini lahira, ceede toosi. To a andi a yarata ɗe sam. To a nyaami masiibo, to a soodi huunde a waɗi haa ɓandu masiibo, to a ɗo numa lahira dey. To a numata lahira bo, min kan na, malla sey kanjum on latti vooɗay na. Est-ce que do'a am on ɗum fuɗɗiri? Aha, est-ce que do'a am on ɗum fuɗɗiri? Na ni mo hulata Allah pat. Ko ɓe fuɗɗi fu a fuɗɗitan an bo na, kala ko ɓe fuɗɗi pat, an bo a fuɗɗitan. Goɗɗo njeeni be saaro mum fu, an bo fuɗɗutu kadi. Na to a waɗi ɗo, na ko meeɗay, bisimilla. Na ko, na wi est-ce que kanjum on, min tan na? Malli bo min on feni waɗgo ɗum na? Saare dangay ka to a yehi, an on feni yaago na yaale. Woɓɓe waɗi dangay vurti ɓooyma daga a danyaaka. Nana hande, bisimilla ya, est-ce que do'a mon ɗum fuɗɗiri? To a nani goɗɗo wi non ka o daayi nder halkuye. Na do'a ɗum fuɗɗiri. To en faami, en ɗo rewa Allah ɗo, ngam Allah man umri men. Haa umri men ɗo bo wi'ay to ɗo rewa mi ka waɗe ko on ngiɗi fu daamay. Wala haa ɓe mbi ɗum. Bila bila nde a ɗo juula, suumay to dari a ɗo suuma, huu ko a yiɗi, ko a yiɗi pat huu, haa toye deftere may waɗata. Bana an be gomnati leddi ma ɗo, nde ɓe mbi en waɗa dandite ɗo. Wala lewol ngol ɓe siwtini dandite, wala wuro ngo ɓe siwtini dandite. Law to a waɗi dandite kam, ko a mbari goɗɗo kiita wala, a Camerounais ya. Nde a Camerounais 100%, a mbara goɗɗo fu, mi Camerounais on. Mi nangi mone maako, mi mbari mo. Min bo ɓii leddi. Malli ɓe tawa a ɗo ada kuuje haa boutique. Ɓe nanga gujjo, gujjo. Non, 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 na mi gujjo, mi Camerounais. Nda dandite am. Daga parent am, saarooji am, be maamaaji am, pat ɓiɓɓe Kamaru. Ɗo bo ɗum kuuje Kamaru on bo fahin, min bo walaa ko mi mari, ndaa kuuje on tiɗɗi, on wi'a mi gujjo, sey ɓe acca ma. Nonnon, Allahu akbar, Allahu akbar, to yi debbo bo accataa. Meere, kuugal meere a ɗo huwa. Wallahi sey yande a hoosi décision, a hoosi anniya. Min ɗo huunde nde mi meetataa haa mi maaya. To ni mi meeta na, Allah hoosu yonki am hiddeko mi meeta man. A ɓerni jotta ka a tappi wiɓɓere man meeta. To a waɗi non, fi sabilillahi nder ɓernde ma. To, yande man ɗon Allah ɓaŋgiiɗo wiyata malaa'ika'en maako, hande kam windane tagdi am ɗo mbarjaari dewe maako, min bo haa mi jaabana mo do'a maako, jotta ka o wartani yam. Sey to a waɗi non. Décision ma saati ɗo a meetataa. Amma woy, nana mi anndaa wooɗaay, mi anndi wooɗaay kam. Amma jontaare ɗo kam fewre wooɗaay, to mi heɓi kam mi woggan. Jontaare ɗo kam, mi heɓi kam, mi accataa, mi tammi tuubugo kam, nana mi tuubataa, mi tuuban. Amma jonta ɗo, yayyara. To, dow ni a woni. Nden a heɓaay haa waɗi nduuɓu. Dow to a heɓi a accataa, a heɓaay haa waɗi nduuɓu. Ɗo ka pat a ɗon nder tikkere Allah ngam anniya kalluka ka a wondi ɗo. Allah ɗo laara anniya ma kalluka to a heɓi a accataa. Nden a heɓaay. Sakko ba yiɗi heɓaay kam na ka watta. Ndaa ɓe ɗo fuyi sala dow laawol pat ɗo vangini terɗe ɓandu pat holla. Woɓɓe ɗo kam wanyay ma wancugo be slip tan wato. Ya? Allah heɓaay ka na wala. Ɗo yeena ndaa ɗum dow laabi pat. To, kadi en faami, dewal je en ɗo rewa ɗo, umroore en ɗo huwa. To ngam be goonga a rewata kam, daytu kaɗaaɗi kadi. Ko Allah harmin ɗo daayi, to be goonga dey. E nden ɗume waɗi en ɗo rewa fahinta ɗiɗaɓol man? Ɗiɗaɓol man fahinta ko waɗi en ɗo rewa Allah en accataa haa en maaya ɗo. Daliila man fay ɗiɗaɓol. Yowwa. Ngam en yetta neema Allah. Neemaaji Allah ɗuuɗi dow men, walaa mo foti limtugo ko reeta man. Ko reeta reetita. Moƴƴe ɗe Allah hokki en. Nden gettoowo Allah fuu, haa to en fuɗɗata yettirgo mo, na moƴƴe maako ka ɗuuɗɗum deydey je a habdi a heɓti ɗo ɗo ɗum hayru on Allah waɗani ma ɗo, dow toy a fuɗɗirta yettugo Allah? Ɗo ɗo question. Moƴƴe Allah ka ɗuuɗi. Haa toy on premier yettoore may fuɗɗirta? Moy jaabata? Haa dow Allah tagi yam. Na'am? Haa dow Allah tagi yam. Haa dow Allah tagi ma? Na'am? Dow ɗowango Allah? Dow Allah tagi ma, waɗi ma julɗo ɗo. To, mi anndaa kadi. A heɓti na, a heɓtay na, mi anndaa taw. Min feere bo ɗon na. Haa moƴƴe Allah ɗuuɗɗe ɗo ɗi je sey hande a arta yettirgo Allah. Haa je premier. Yo, Allah waɗi ma nder ummaatoore Annabiijo ɓurna tagle. Ni o bo wi. Ha? Premier yettoore, jettooje may. Ha? To, bisimilla, yeccu le. Allah waɗi ma ɓii Adama. To. Dow a walaano waɗi ma ɗon. A walaano, so Allah waɗi a ɗon jotta ka. Ha? Mo boronde. Woodeede. Ɗo kana gootel be je oɗo na? To. Min kam, haa question man ɗo yi'a ba ɗiɗo on gagni. A walaano sam, sey Allah waɗi a ɗon. E to a walaano haa jotta, moy dillata Allah? Moy wiyata Allah kam, noy wayne, ɓii wayne ɗo haa jotta a waɗi en retard a tagay mo? Moy ƴamanno Allah, mo anndi an fu a ɗonno ma sakko? Nden Allah waɗi ndaama. Ha? A wala, a ɗon jotta kam, ɗo ɗo artata yettirgo Allah. Nden a ɗon man bo fay, a ɗon dow no ɓuri, dow no ɓuri on a woni. Ɗon je a yiɗa na ɗon vaaji, ɗon, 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 amma en yiɗa irin ɗon man kanjum kam. Amma a ɗon, a ɗon dow normal no ɓernde ma yiɗi. Ɗon je a yiɗa dabba fu na ɗon, a yiɗi Allah taga ma dabba na? Heeferɓe fu na ɗon, nda ɓe be suuɗi dewe maɓɓe, na je Islama. A yiɗi Allah waɗa ma hen maɓɓe na? Nda yinnaaɓe ɗo yaha ɓandu meere subta haa voirie nyaama, ko nyaamata o yeeɗa. Yabbi a ɗon normal. Walaa ko ngakki haa ɓandu ma ko gootel. Hakkilo bo ɗon. To ɗo, banni kadi yettooje man haa dilla. Amma premier kam, a tagaaka no, jotta bo Allah tagi ma, na ƴoyre ma waɗi Allah tagi ma. Tagiraay ma nder dabba, tagiraay ma nder ko, waato ɓurduɗum Allah resi ma. An bo waɗu ɓurdungal kadi. Nde Allah waɗi a ɗon dow ɓurduɗum, an bo jogu kuuɗe ɓurduɗe. Latti dewal. A tokka bo dewal be sunna annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A rewa dow no annabiijo ɓurno a tagni rewiri be sahaaba'en muuɗum. Ko ɓe huwaay pat taa huwu, ƴamu laɓɓuno. Annabiijo be sahaaba'en huwi ɗum na? Aa, ɓe huwi, ndaa no ɓe huwri. Annduɓe yecca ma man ɗon, Allah ɗo feesini ɓe. Kay dewal ngal ɗo kam, annabiijo sallallahu alaihi wasallam be sahaaba'en muuɗum rewiraay Allah irin dewal ɗo. Ɗo bo a luuta. To kadi en ɗo yetta Allah on be ibaada meeɗen ɗo. Juula, suuma ɗo, en ɗo yetta Allah be mo e ɗo hokki en be ko o hisni men. O hokki, o hisni. O hisni ma a laata paho, o hisni ma a laata bumɗo, o hisni ma a laata kuturu, o hisni ma a laata bosɗo. Ko o hisni kay fotaay limtugo. Ko o hokki bo en fotaay limtugo. Sey noy? Sey dewal. Nde o tilmini ma, wa laqad karramna bani Adama. Haa dilli ragare aaya. Haqiqa min teddini ɓii Adama. Nde o teddini ma kam bo teddinu hoore ma, huwu kuuɗe tedduɗe, tilimɗe. Tata Allah teddina ma a wuddina hoore maako haa nder leddi, haa leddi, haa nder loope. Ta en waɗa Allah non. O teddina ma, busta hoore ma, ta jaɓu. Nde o waɗi a jabduɗo ɗo, to huu kuuɗe jabduɗe, kuuɗe tilimɗe, daytu kuuɗe lesɗe ka pat. To kadi nde ɓe useni, ƴamɗe ɗon haa ɗon man ma. Daganan yettoowo tikkina yetteteeɗo na? Goɗɗo mo'a ma ni, a wara haa a yetta mo, ko a hoosa ngorgi ma ko derɗa feere, a wara haa on yetta mo. Ka Alhaji am, Allah ni barkitin be jawdi ma. A hokki yam saare, a hokki yam moota, a hokki yam ceede keeɗe. Kay, Allah ni barkiɗi. Kay, min kam fotaay yettugo ma Alhaji am, min kam sey do'a. Nden a umma a dilla a wi'a nda Alhaji nda mi ma. Ɓaawo yettoore go. Jotta ka on narran na? Parce que o hoo'i tan fadde. Ko o accan? Mi tammi o accata. Ha? A wara dillugo a langita mo. Malli bo moota maako Pajero je o ɓuri tilmingo ɗo dari. Ɓaawo a yetti, a yetti, a hoosa hayre. Daarogal mangal je chauffeur laarita laawol ɗo. Pat! A pusa. A wari a yetti, a ɗo dilla on ɗo. Mi tammay ma a dillan ay, wakkilay kam. Sey suudu yimre. Ha? Nonnon mo Allah ɓaŋgiɗo tagi, o vo'ini tagdi maako, o handiti mo, o laatini mo o julɗo. O laatini mo o julɗo, o hokki mo mo'e pat, o hoosi mo'e go. Daga njamu maako ɗo pat o maraay, Allah on mari. Terɗe maako ɗo, o hoosi ɗe, o yahi o ɗon reenira. Sembe maako go o janngiraay Alqur'aani, o naafiraay, o waɗaay kuuɗe dewe be sembe go, o hoosi sembe go, o ɗon reena tan sembe go. To nonnon may, ba Alhaji mo'a ma hokka o moota, a warda be moota may ma, a wara a darna. A yetta, a yetta, a lora a langita mo, ndaa ngal bo, a nastataa ngal jotta kam. Allah ɗo to o wi o nangan men be kuuɗe men, mo hisata famɗi. Wallahi Allah. Amma munyal maako ɗo, haa a porfita, a nyaama riba munyal Allah ɗo, a tuuba, a wartana Allah, a warta dow kuuɗe Allah tan. Ɗo ka a porfiti, o munyi, a nyaami riba munyal may. Amma o ɗo munyi, a ɗo doogi. O ɗo munyi, a ɗo doogi. A hoosi munyal maako go, a ɗo sembiɗa be may haa yeddugo mo. Dow bo o ɗo munyani ma, nde go a tuuban haa o yaafa. Nden bo an bo a hoosi munyal maako go, waato a salni sambe gedde be munyal maako go. Wallahi yande o tambi, a hunan be aaya Allah, a wi'a Allah ɗo meeɗay munyango ma ko seconde. Seconde. Ngam nonnon ɓe mbi'a defte, to laatake ɓe hoosi ɓii Aadamaajo, ɓe suwi mo haa yiite alaahira ni, to ɓe ɓaŋti mo, ɓe ƴami mo: "Noy an ɗo, a meeɗi hayru sam na? Huunde on ni ko fottinta ɓernde maaɗa, a meeɗi ɗum na?" O wi'a: "Wallahi min kam ndaa nder yiite ɗo, to Allah tagi am, mi meeɗay hayru Allah ko peetel." Allah bo seconde on bo ɓe suwi mo, ɓe vurtini. Ni ɓe mbi'a defte. Nonnon to ɓe suwi ɓii Aadamaajo haa aljanna bo, seconde ɓe ɓaŋti. To ɓe ƴami mo: "A meeɗi mettuɗum na? A meeɗi saɗɗum na? Ɓernde ma meeɗi mettugo na?" O wi'a: "Aa'a, min kam nder aljanna ɗo, ɗo Allah tagi am, min kam ko latti wooɗay pat mi meeɗay." Asee fa seconde on tan a heɓi haa ton. On ɗo faama sika. Yo, kadi ngam maajum, en tiiɗa en tefa aljanna, en tiiɗa en daaya yiite. En daayira nge bo be kuuɗe maage. Aljanna bo en yiɗira ɗum be kuuɗe muuɗum. No Allah hokki aljanna, amin. To waɗu kuugal aljanna, kay, ɗo ka sey annabo'en. Waato sey annabo'en on yiɗi aljanna, an ka a yiɗa. Ɗo sey annabo'en. Ha? Waato aljanna kam annabo'en tan na? An ka a walaa ton, yiite tan na? To, en waata hakkilo. Yo, e nonnon, en ɗo rewira Allah ngam ɗume fahin? En wi daliila kuuje nayi on ɗo forsa men en rewa Allah. En yecci ɗiɗi, lutti ɗiɗi. Tataɓol may, en ɗo rewa Allah ɗo heɓa en hisa bo. Heɓa en hisa ɗume? En hisa nyangadaaji Allah daga duniya haa alaahira. Nyangadaaji maako ɗo ɗuuɗi wane. Heedi o nangirta goɗɗo ɗuuɗi. En fotay heɓtugo, sey Allah man. Daga nder ɓandu maako watta nanga ma, a ɗo vooda, a ɗo wooka, nguleega ɗo rufa, ronda yara dotta, a anndaa sam. Ɗo vaagi nder ɓandu ma ton ton tawon. Accu je warta gal yaasi ɓandu. Nangarle Allah ɗuuɗi. Kanjum watta en ɗo juula, en ɗo suuma, en ɗo tasba, en ɗo janga, en ɗo waɗa sadaka. En ɗo huwa umraaji fodde baawɗe men ngam kisen nyangada Allah. To, haa ɗo question, ƴamɗe ɗon ɗo fahin. Kadi jotta ka deerɗiraaɓe julɓe, daganan kaɓanaaɗo hisugo, haɓana nangeego bo na, a ɗo yerdi bo hakkilo ma. A yiɗi hisugo, a yiɗi nangeego. Ngam a ɗo huwa kuugal may ɗiɗi fuu. Ɗo ma heɓa mi hisa. Ɗo bo heɓa taa mi hisa. Ɗo ka hakkilo may ngo ɗon bo. Ha? A ɗo juula heɓa a hisa, a ɗo suuma heɓa a hisa, a lora a ɗo njeena fay heɓa taa a hisa. Allah laamiiɗo jawmu baawɗe. Ha? Malla a ɗo ɓutta pewe. Nda a ɗo tasba, a ɗo janga Alqur'ani, lora fewa fay. Malla nyo'a. A wogga istigfaar heɓa a hisa, lora fewa, a nyo'a fay, a jooɗa dow kuuɗe goɗɗo. Wayne, goɗɗo meere sam. Nda ko ɓe wi ma a wara ayna kuuɗe maako na? Ko Allah kam wi ma, himɓe pat sey vooɗa, to himɓe pat sey vooɗa ka o taganno yiite na? An man ka a laaɓɗo na? Na daga a nyo'i mo ni an fu a laaɓay. Daga a nyo'i mo ni an man fu, ɗum nonnon may tan. D'ailleurs ma to a nyo'i mo kam a ɓuran mo hallugo haa Allah. Ngam to o tuubi Allah yaafan mo, an bo je a volwi aybe maako ɗo, ko a tuubi Allah yaafataa ma. Ɗo noy haala man? Mo ɓuri hallugo kadi? O ka o yeddiri Allah be je to o tuubi Allah yaafan. Amma yeddiri Allah be je to a tuubi Allah yaafataa. Mo ɓuri hallugo kadi? Nyo'iiɗo ɓuri hallugo. Nyo'iiɗo ɓura nyo'aaɗo hallugo haa Allah. Ya deerɗiraaɓe julɓe. To kadi haɓanaaɗo hisugo kam, useni taa haɓana nangeego fahinta kam. To o ɗo yerdi hakkilo maako kam, o tuuba wartana Allah. To, e nonnon bo fahinta, en yecci tati lutti gootel. En ɗo rewa Allah tum ɗo daliila ɗume? Haa en heɓa, en yiɗi heɓugo kuuje ɗuuɗɗe haa Allah ɗo. En heɓi, en ɗo yiɗi kowtingo bo heɓugo, jotta fu en heɓi. Alhamdulillahi. En yiɗi keɓal may kowtina. Ko en heɓi taa teeta, en heɓa feere fay. Nani en woni, a laatini am julɗo, taa teeta, a laatini am mi be hakkiilo, mi jamo. Hande wala haa a jiiji ɓandu am ɗo ka pat, Allah am taa jaɓtanam be ko a hokki am ɗo. Mi yiɗi feere fay. Mi yiɗi kaɓɓa kaɓɓa, lima lima, fala, lima lima, ni joonde man ɗo. Kanjum bo mi yiɗi fay. Ɓaawo mi jaɓo kolon ɗo, ɗerewo makko je gaɗa may wala je ɓurata mawnugo man ɗo. Wiyete plus grand ɗo. En yiɗi ɗi wane. A hokki amin jur, min yiɗi bo fay jur. Nani en woni na? Ɗuɗɗum ka hokki am, wallahi ɗuɗɗum bo ko mi yiɗi fayta. Bisimilla, Allah on dokkoowo, wala hande a tefa ma illa ha Allah. Bisimilla. Amma nde banni kam, ta huwu ko Allah haɗirta ma bo kadi. A yiɗi heɓugo, a yiɗi haɗeego kam. Nden kam may fu heɓkiɗo may ngo he'ay ma. Moyjo haɗeteeɗo geddo Allah, Allah haɗa mo hinnuye mum, haɗa mo barakaaji mum, Allah haɗa mo hayruuji ɗi duniya be ɗi laahira. Geddal. Geddal ɗon harminta ɓii Aadamaajo neemaaji Allah be hinnuye Allah. Nde a ɗo juula, a ɗo suuma, a ɗo tasba, a ɗo jannga, a ɗo waɗa sadaka kam, daayu fewre be nyoyre be njeenu be jamba be wuykugo kam. Amma to a daayay ɗum gootel nder man, nden ka a yiɗi hokkeego, a yiɗi ɗaweego, nden ka hakkilo ma ngo heɓay. A heɓay hakkilo kam. Na Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o wi, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti. Al-ajizu man ittaba'a hawahu wa yatamanna ala Allah." Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o wi ƴoyɗo, perɗo kam, waato mo sali ɗowtango nafsu mum, o ɗo huwana ɓaawo waade maako. Ko o huwata pat, ngam o maaya o tawta no haɓanta. Kuuje je o maayata o tawta riba may haa alaahira, kanjum on o tiiɗanta. Tokkitango suunooji ɓernde maako ka pat o luuti ɗum. Oo ɗo ɗo latti perɗo, ƴoyɗo, kanditiiɗo, jawma hakkiilo. Al-ajizu. Nden tampuɗo paataanga nginnaanga. Kanyum bo ɗo tokkini ɓernde mum ko yiɗi, o wi'a bo sey Allah huwana mo ko o yiɗi. Allahu akbar. Ko an ka a jaɓan non na? Debbo ma ko bo ɓinngel ma, ko o yiɗi tan huwata, nden an bo a huwana mo ko o yiɗi fa? Kaka ka hawrata. Huwa ko yiɗi, heɓa ko yiɗi ka watta. E to waɗi bo, ragare man hallan. Yande Allah jaɓti ɗum, hoosi mo, sokki nder yangadaaji mum. A'uzu billahi. Waɗata mo mbi'a o menno heɓugo ko o yiɗi ko minti gootel, wallahi. Nawooɓe ɗon Allah vaagana ɓe seede nde ɓe hoosa ɗe, ɓe ɗo yeddira Allah. Allah hoo'ita seede go, hoo'ita ngeendam maako, hoosa mo sokka nder yiite. Wallahi, o ndikka to o heɓayno ma nde miliyon, ndikka to o heɓayno. To, ɗo, ko nde na hin seede, terɗe ma ɗo yamɗi, a hoosi ɗe, a waɗiri debbo ni. A fotan be mo Allah hokki milliard, hoosi ɗe, ɗe tiggiri bar. O heɓi milliard, o nyiɓi saare, o tiggi bar, o waɗi ko Allah wayi sorok. Nonnon an mo Allah hokki terɗe ma, nden a hoosi ɗemngal ma go, dow de a janngiranno ngal Alqur'aani, a tasba go, a hoosi a ɗon yo'ira ngal goɗɗo. A yi'ay goɗɗo bo muukaajo na? Heɓayno ɗemngal may ma sam. Yettirungal Allah be janngugo Alqur'aani be tasbooje be umrugo hayru haɗa halleende le. Nani on ɓuri? To sakko ma nde ɓe mbi'i, "Fama jaza'ul ihsani illa al ihsanu." Ba sura Ar-Rahman. Ko latti mbarjaari mboondi illa mboondi. Mbarjaari mboondi sey mboondi. Haa aya feere bo Allah ɓaŋiiɗo o wi, "Jaza'u sayyi'atu sayyi'atun misluha." Mbarjaari halleende kam sey halleende. Kadi nde en yiɗi Allah hokka en dow ko o hokki en, an bo ɓeddu dewal kadi, daytu halleende. O hokkan ma. Nayi haa duniya ma, o hokka ma duniya, o lora o hokka ma haa alaahira. Amma to o hokki ma ko a yiɗi haa duniya, a ɗon huwa ko a yiɗi be maajum, a huway ko Allah yiɗi. To an be heɓugo ko yiɗi ka haa duniya ɗo, ɗon haa duniya may ma, o foti o jaɓta ko a yiɗi may pat, malla bo o jaɓta feere, o lutta feere. je o jaɓti ɗo, ɗon sarga ma, ɗon menasa ma, nanta belɗum ko lutti o jaɓtay ɗo sam. Gootel o jaɓtata warta nanta belɗum ko lutti a jaɓtay ɗo. Ko lutti o jaɓtay ɗo. To Allah itti hakkilo ɗo, ko ɓe mbi'a no mari banki dow duniya ɗo pat, a non komandata. Amma hakkilo wala, wallahi nafay. Hakkilo wala, na ko ko a huwata be may a annda. Zaka aynooɓe on warti ɗum je maɓɓe tan, ɓe waɗa no ɓe yiɗi, hakkilo wala. A yerdan na? A latta président mondial, amma hakkilo wala. Dow duniya ɗo pat sey konngol ma huwata, amma an go, an jawmo konngol go hakkilo wala. Noy? Malli an on président mondial, gite ka wala. Nafi na? Malli a président mondial, amma kosungal wala, kosɗe ɗiɗi fu wala. Pooɓe, pooɓe, ɓe efta président ɓe. Président go memata les pooɓe maako fay ɓe efta nano Allah may. Mi meeɗi heɓugo debbo feere, am ɗo waysa waaga haa duniya am ɗo, wuro feere. Alhajiijo jawmu na'i. Wato o ɗo mari ɓinngel budurwa, gaasa haa ɗo, vooɗi haa sappi, kosɗe wala. Kosɗe wala, ɗo dasa pooɓe pooɓe, kosɗe go warti mbi'a ɓoggi tan, a anndi ɗo kosɗe ɗo. Mi wi mi waaji, sey o yerɓani yam ɓinngel debbo go be derɗiraaɓe mum. Sey mi yi'i ɓe ɗo jippina goɗɗo haa dammugal suudu am tan. Jam. Buduuje bo boɗɗe boɗɗe go waɗan tati na on waddi mo. Kanko on adda maɓɓe. Wari min gomnotiri. Ɓe wi nda adda amin ɗo kosɗe wala. Baaba amin on neli am, neli amin. Ɓe wi to a yiɗi mo, a yerdi, a te'an mo ni, o ɗo hokka ma na'i tokkere, an bo a habdira. Na'i tokkere. Haa RCA ka waɗi. Ummi mi jinni dar, mi ɗo jooɗi ɗo fuu mi tawi yahay. Mi ummi mi jinni darnde, mi laari mo boɗɗum. Ko mi arti ƴamugo ni, wi on tato ɗo, to on pat on heɓi worɓe na? Ɓe wi min pat min heɓi. Mi wi to jam. Ndikka mi munya. Mi karkili kadi, nda mi yaake may kam, haa jotta man kam, mi waysoowo. To yaake may bo mi fuɗɗay ma danyugo. Mi yiɗi bo mi yahata pat mi yahda be debbo am. Jotta ka tum boy mota o sorni jungo haa les, ɗo heftana mi debbo na noye haala. Jam, mi tawi yahday be affaire am sam. Nden bo ko nagge woote mi wala kam, tokkere on bo e wi ɓe hokkatam. Mi sali. Baaba Kole feere he ɓangi tan, ɓofti tokkere may, habdu to ton min kam. Min kam mi waaway. Kanjum a anndata. Neemaaji Allah ɗo to jaɓti gootel ni a yari bone ma. Nden kam, ɗowtan mo tan heɓa o tabitina ko o hokki ma may o jaɓtata, o ɓeddana ma ma feere. Ta hoosu neema maako a yeddira mo. To a njeeni ni ɓanndu may pat je Allah wallahi. Pat. Daga hakkilo may, ɗume ɗume may pat ɗum je Allah na je ma. Allah bo mari bawɗe dow kuuje may. Haa terɗe ma ɗo a wala bawɗe gootel haa ɓanndu ma, illa ko Allah waɗi. Na hoosi ɗum a yeddiri Allah bo. Na anndi ha'inaare ka timmi haa ɗo. Ta o jaɓta pat ni gootel to o hoo'i ni, insha Allahu a yeddata may. Nden bo wala ko yaawata puusugo goɗɗo haa geddal ba neema. Ko neema njamu, ko neema laamu, ko neema seede. Ɗo, kanjum artata e yerɓugo goɗɗo haa geddal. Amma bone kam estata goɗɗo yedda Allah bone. A ɗo woyi, woyi, noy hoore am seeki. Ɗo haa ya wi'a a yeddi Allah. A ɗo wooka malli reedu. Ba sumpitan nawɗum. Haa umma ya yedda Allah na? Wato a haari on, nyaami lori haari, jotta kam naaɗi kay wala ko naawata. Jotta kam Allah mbi'a hokki am njamu ɗo kam, min bo mi huwan ko a wanyi pat, a hokki am ko mi yiɗi fuu. Min bo mi ɗo hoosa ko a hokki am ko mi yiɗi fuu, go mi yaha mi huwa ko a wanyi be man. Haala ka ka bonnay on ɗo. Na anndi haala ka bonni haa ɗo. Nde ni a hokki am ko mi yiɗi kam, min bo mi ɗo hoo'a huwira ko a wanyi. Bana jotta ɗo a hokka goɗɗo ceede. Nda filuru ko million 10, ko million 5, ko noy, o yetta ma. Nder ceede go o itta ko 50 000, ko 100 000. O gere a yelanta mo. Mi tammi ko goɗɗo wari dofli mo ni, to hakkilay a maran goɗɗo may. Alhaji ɗon dey buuɗa, sey wi'ugo mara tan na o hokkino ma 100 000 kadi. O saahi ma 100 000. Nden Allah bo noy on o saahi ma? Ko Allah saahi ma ɓuray ko oɗo ɗo ma saahi ma nde 1000 na? Yonki ma ɗo fu o saahi ma, terɗe may pat o saahi ma. Naange maako ɗo, a ɗo kunna, a laara ɗo, a ɗo yoɓa par mois na? Ɓe ɗo wadda ɗerewol naange ɗo, fin de mois ɓe wadda ɗerewol, a yoɓa. Allah ni, ko hendu maako welndu doggata dow ma ɗo, ɗerewol ɗo warana, fin de mois a yoɓa. En foti limtugo na? Wane en limta. Goɗɗo saaha ma boro 100, a respecta mo, nden Allah bo saaha ma ko a fotay heɓtugo, a respectataako Allah. Jamare am. Yonki ma ɗo, Allah may waɗani ma ɗo ma, en foti limtugo na? To saahi ma 100 000, wallahi, sakko ma 1 million. Manni ma sakko nda saare, nda moota, nda ceede. A yelanan mo sarru ko no foti fu na? Ko Allah waɗani ma ɓuri non nde 1000. E ko a Allah ka ɗo yedda ɗum. A yeddata Alhaji to yewti. Mo saahi ma 100 000 ka o fewata ko a wi'a kay Alhaji mi jaɓay. Nden ɓe fooɗa ayaaji Alqur'aani ɓe tafsira, a nana, a ummi bo a anndi. A umma a yaaɓa de a yedda Allah. To mo yiɗi heɓugo ɗo, taata o haɓana jotta ɗo ɗaweego. A yiɗi ɓe hokka ma, a yiɗi ɓe ɗawa ma kam, nden ka hakkilo may ngo nafay ma. Ndikka dabba. Ndikka dabba nde ƴakkata gene defaaka, manda wala Maggi wala, ƴakkan e tan ɗo. Ndikka dabba wallahi waala haa leddi dara bu'a. Dabba de, ngam dabba yaata yiite, yaata aljanna. Amma an to a ɗowtanaaki Allah ɗo, haa jeyyara, haa yaata hulni masin. Hulni. Ta rewi Allah a dilla aljanna, ta yeddi Allah bo a dilla yiite. Nden dabba diwa wa'a daada mum fuu hakke wala, sakiike mum hakke wala. An bo noy? Nden to a huway umraaɗi Allah ɗo, a ɗo huwa giɗaaɗi ma, dabba ɓurete yande darngal, ngam wi'ama yande darngal, to laatake geddo Allah nangama, ko bo kefeero, law dabbaaji go bo wartirama mbulumdi, wartirama leddi. To o laari o wi'a, "Ya laytani kuntu turaban," so bone am. Mi laatano min bo mi leddi may, nden mi wona mi dabba, heɓa mi warta leddi bana dabba warti leddi ɗo. Dabba je a hirsata, a rufa iyam mum, a ɓolta, a senka kusel may feere feere. To a yiɗi a wula, to a yiɗi a defa, to a yiɗi a sorra, a fiya seede a jiiba. To a yiɗi laral may a waɗa be'ite, to a yiɗi bo a seela a waɗa ɓoggol. An bo lorata ya yela dabba fay, na andi kuuɗe bonni. A'uzu billahi. Ɓii Adamajo to o maydi be geddu Allah, dabba ɓuran mo. Ngam dabba yaata yiite. Dabba wala kiita. Wala wakkati salinga, wala, a'a. To kadi, a wi'ama, igtanim khamsan qabla khamsin. Kanjum waɗi Jawmiraawo annabiijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o wi'i o, nyaamu riba kuuje joyi daga kuuje joyi waray. A nyaama riba kuuje joyi hiddeko kuuje joyi wara. Ngam kuuje joyi je ɓe wi'e nyaama riba man ɗo, kuuje may heɓataake nde ɗiɗi, nde gootel, nde gootel. To a heɓi ni a metta ɗum heɓugo haa abada. Kuuje joyi may pat. Nde ni nde gootel ɗum heɓete kam, to nyaamu riba man hiddeko a seeda be man. Hayatuka qabla mautika. Ay ngeendam ma je duniya ɗo, to a rewi Allah winda barja, to a yedde winda junuba, to a tuubi Allah yaafa ɗo. A meeɗay ngeendam ma je yaake a tagaaka, nde a heɓi bo a meetata haa abada. A meeɗay, a meetata ngeendam duniya. To nyaamu riba man be ɗume? Be ɗuuɗugo dewe. Kanjum en tagana, wala mo fiili duniya bo ban mo rewi Allah. Tum a laara ɗume on a ɓeddori haa diina ma. Rowani wargo hikka ɗo, dewal je toy on a walano, amma jotta kam a heɓi a ɓeddi juutugo balɗe ma haa a laari hikka lewru suumaye ɗo, alhamdulillah, nda ko juutugo balɗe may ɓeddi am, mi tuubi kaza, ko bo mi ɓeddorake kaza, nafila na, tasbooje na, anniya jotta a janngan a faama diina ma, a nangi darsu na, sadakaaji on a tabitini na, suumaye ɗo rayse ɗo na, qiyamul layli na, ɗume on a ɓedditi rowani wargo jotta? To, ɗo ɗon latti a nyaami riba ngeendam nden kam. To woodi ko a tuubi, woodi dewal ngal a ɓeddi, rowani wargo hikka ɗo ka a nyaami riba ngeendam. Nden wa shababuka qabla haramika. Nyaamu riba sukaaku ma hiddeko nayeewu ma wara, sukaaku je a mari jonta ɗo, a meeɗi a meetata, a suka on haa duniya. Nde ɗiɗi, nayewa lora suɓɗa na ko maaya lora fayi ummita suɓɗa warta jeune, lorta jeune. Wallahi nde woore tan. A suka ɗo nde woore tan haa duniya ɗo kam. E nde woore ɗo, nyaamu riba sukaaku ma hiddeko nayeewu wara, be ɗume? Ngam to suka wi yeddan Allah wane nayeejo fondita mo. To wi o rewan Allah bo wane nayeejo. Suka waalan jeenugo haa weeta ɗaanay, o somata. Nayeejo foti na ko nyawɗo foti na? O waala jampugo mbala haa keresta en ɗo ɓira badu haa weeta to o yiɗi. Nayeejo fotay, nyawɗo fotay. To o yiɗi bo o naafan darɗe 100 fuu. Wane nayeejo be nyawɗo. To o yiɗi o juuli isa, o jooɗa o ferla, o ɗo jannga Alqur'aani haa gertoɗe u'a. Wallahi to o yiɗi o waɗan to o hoosi décision. Na décision on kadi, sey anniya bo saata. To, ko o wi o waɗan pat wane nayeejo. Malle nayeejo ba irin am ɗo jotta ɗo. Mi ɗo mari 70 ans jotta ɗo. Jonta mi woni ɗo. Ɗo mi laara ɓinngel de 25 ans. Mi wi'ay waɗu course. En doggudu, na sey o dalla o yiila baaba ɗo, kaw, kaw, kaw sawti tema. Ha? Ɗume? Nda booro 10 ɗon haa to. Waɗa ko 100 mètres. Booro 10 ko bo 100 000, mo arti yottugo fuu hoo'a. Be duuɓi je mari jonta ɗo. Amma ɗo mari 15 ko bo 25. Ha? Na sey a wi alhamdulillah, mi ka haaje humti tan. Fakat ɗo ka seede ɗe kam. Baaba ɗo, to hakkilay ko reeta may o yahay a yottata a hoo'a ɗe. Sey a kanka tan na? Sey kanka tan waalu nder dursugo Alqur'aani. Dow seedo a sigi sukaaku maaɗa ɗo, a siga Alqur'aani daga Bakara haa Naasi nder hoore. Bana janngirta alhamdulillah, janngirta Alqur'aani sak, haa ton ka faɗi sukaaku may yahata. Sey haa ɗo na? Sey waala jeenugo on ɗo ka suka. Ko bo waala wangugo ka suka. Waala janngugo Alqur'aani ka na a suka na? Ha? Waala tasbugo. Bako weeta heɓi 50000 to yiɗi. Astagfirullah, astagfirullah, haa fajiri. Malli la ila. Ɗo ɗo nayeejo fotay, nyawɗo fotay. Haɓdu a laata a suka Allah, ta laatu a suka Seyɗan. Na Seyɗan no wi'ata suka fuu kayya. Dollu affaire na a tuuban na. Nda nayeejo ba o ma maayay sakko an na. Woggu affaire, je suis encore jeune, hein, vraiment. Tourne les affaires d'abord. Ɗon jeune, jotta kam mi dollan affaire. A sefa waade ɓaddi dollugo ma a annda, an a wi'a dollan affaire. Bal koye timmi ɓooy ma a annda. To nyaamu riba sukaaku may dey ko nayo wara, sukaaku ɗo heɓataake nde ɗiɗi haa dow duniya ɗo. Nde gootel tan, ta jaɓu teeta dow meere. Nden, wa sihhatuka qabla maradika. Nyaamu riba njamu ma hiddeko nyawu maaɗa wara. Haa a jamo ɗo, en lora haa sukaaku ɗo tawon. To woodi dewe ma je a gasni be sukaaku ma, to nayewu, to balɗe juuti, nayewu wari haɗi ma, wallahi mbarjaari ka ɗo continue dilla. Mbarjaari ka accata. To balɗe juuti na a nayewan a tampa na? To suumay altine be alhamisa ma a tammi accugo. To qiyamul layli darɗe 10 ma to tampi a tammi, wallahi to ɗum tampini ma, ko nyawu, ko nayewu, mbarjaari ka o continue bana yaake a waɗanno. Malli nde weeti fuu kisɓeeje kaza a janngata Alqur'aani. Balɗe juuti, gite go teeti, mbarjaari on kontini. Accu ko a huwino man, be a acciti huwugo fuu, mbarjaari on kontini. Nyaamu riba sukaaku ma sukaaɓe. Nden njamu ma bo nonnon may. Kala dewal ngal a rewiranno be njamu, nden nyawu haɗi pat, mbarjaari ma ɗo kontini. Accu bo je a huwino man be a acciti huwugo dalle nyawu go kam pat, mbarjaari ɗo kontini. Nyaamu riba njamu ma hiddeko nyawu wara. Wa ginaka qabla faqrika. Nyaamu riba jaynitaare ma hiddeko talakaaku wara. Allahu akbar. Jotta ka en pat en diskuɓe, amma talakaaku ɗo wara saatungu dow ko moye. Amma jotta en pat en diskuɓe. Risku ɗume? Risku dewal. To ɓe yetti mbarjaari nafila ma, a be moyen. To mbarjaari suumayje mbarjaariije ɗo ma, a be moyen. To mbarjaari sadaka, ko a wala dala, to a jaɓani goɗɗo dongal maako ni, a hokki sadaka man. A wolwani goɗɗo kalimawol belngol ngol Allah yiɗi ni, o seni mo ni, a hokki sadaka. To, kadi ɗo, en nyaama riba jaynitaare man. Nde ni ko a yiɗi pat a waɗan kana, kanjum waɗi en wi jawmu ceede bo o jaynitiiɗo, ngam ko yiɗi pat o soodan. An bo ko a yiɗi pat a huwan haa dewe ɗo, sina yahugo Makka. Yahugo Makka on, ɗo ka to a wala bawɗe, to ɓe yetti mbarjaari hijju a ngata hoondu. A wiya, to ngonno jawdi mi fu mi yahno mi hijja mi heɓa mbarjaari ɗo. Sey kanjum, luttuɗum pat a be moyen. Nafturu moyen man, a rewira ɗum Allah. Hiddeko talakaaku wara. Talakaaku nguye? Talakaaku laahira. Maayi maayda be mbarjaari. A'uzu billahi, talakaaku je haa foroy on ɗo. Talakaaku laahira ka soynde mbarjaari dewe. Talakaaku duniya bo soynde dala. To, nden maayi maayda be dewe. Nden to a geeto kam ma, to a talakaajo man, ɓe wi to o maayi, wala konngol ngol talaka may, ko moye mari haaje. Famille maako, annduɓe yaake maako, wi'ana mo ɓaawo maako haa sena mo kam, bana wayne a sey ko baatal. Ngam bincike haala contrôle saati. Wayne a sey ko baatal jam, ɗume marno masa kon contrôle ami. Kam wala abu kam. Ha? A ɗo yaha jahangal on. An ko ɗume illa sac maɗa ko limse ma gootel, en complet nder ton, ko bo je sac defte ma ta ɗo ɓiɗɗi. Oya bo ɓirawa balisji on ɗo charge ha dow mota ha galerie, accu je sorne les koromje. Pat je maako. Sey facture laaɓa. An kadi e wiyan ka tefuɗo e jooɗu tan an habda be kalaldi ndi. Gootel, gootel, gootel fu toy facture may? Toy ɗume man? Toy no a heɓri ɗum? To, bako ha o teeta, ko ɗum laɓɗum, bako ha o teeta huunde man, an kam calculé a ɗaani ma ɓooyma ha nder koyɗi ɗo. Nonnon contrôle laahira. To kadi ɗo, wala ko mayɗo ɓuri yiɗugo wi'aneego illa wayne maayi accay ko baatal. Nden to a geeto bo wala konngol ngol, a wayi bana konngol ngol. Wayne wala ko baatal, min kam ɓilla mbari yam, min kam talakaaku, taw kam fooɗa ha fiɓa fiɓata, hanyay wuro wuli, tufi jomi. Ha? Ɗo sinka nonnon. Ase ha laahira bo kanjum o ɓuri margo haaje. Nden wa faraguka qabla shughlika. Yahu a nyaama riba ferwere ma, liberté ma. Hiddeko problème wara, problèmeji ɗo wara. Jotta ka an on mari hoore ma. Ko a yiɗi a huwata, ha a yiɗi a yahata. Ha? An ɗon dawrani hoore ma ɗo, dawran hoore may ha dow hayru. Ta dawru nurunde dow sarru. Na mari hoore ma na, mardude heddi laawol Allah, ta mardude heddi laawol Seyɗan. Ko mi yiɗi mi huwata ɗo, huwu ko Allah yiɗi. Accu ko a yiɗi an kam. To, ngam problème ɗo wara. Waato problème je ɓuri famɗugo dow ma. Ndaa ma, ndaa waade hadde ka balɗe ma timmi, Allah wi mi hoora yonki ma. Ko daada ma dayi ma, a meeɗay heɓugo haala manga ba ka kam. Ɗo on ɓuri famɗugo. Problème ɗabri ɓuran je vurtogal yonki fahin. Nden problème darngal ɓuran je ɗabri bo fahin. Nden problème ka fasiraaɗi ɓuran darorde darngal bo fahin. Ɗo ɓura ɗo, ɗo ɓura ɗo, ɗo. To, Jotta ka ɗon nder liberté. Useni, huutinir liberté ma ɗo haa laawol Allah. Ngam a hootanan Allah man, en pat haa Allah en ummi, haa Allah en tiiti. En pat daga haa Allah en ngari. Haa Allah man bo en tiiti, en fuu meeɗen. To ka ɗoro ɗo, kanjum laati waaju men hannde fajiri ɗo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haa ɗo en haaɗi. Suma ta yewi mana. Suma yewi a nyaamataa bo, a yoɓan bo. Ngam ko goɗɗo sorkita, ko sorkititta pat. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك كبيرا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا عليك أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.